jotono manakma jorawo manakma molo chobani chibai tini belai khe khakchangma mankha bubagrani voice recording khwnamani yagulo tei bubagra bai tasingo kok salaimani yagulo जों जतन साइमानो chini tiprasar ni bagui o mol o jora manakma ani sakbai thangbu manakma jora wang khlaijak tiprasabu o bosongbu manakma jora o khlaijak chini sikla sikli rokbu manakma jora o masaya manungya income source kwrwi jotono kwlwklaijak mohai jorao chati pohorno naituk laiui chatiok laimani phiaba chati chengrere phano chungno musungui rinani gosiliya hakotor tei hasteni haphangrok chungno tuidulnai chungno naikolnai hinui gosui naharnai 1949 15 October ni merger agreement ni yagulo aje সময় rok subaiui tabuk sasarara mase manungya manak mausungno tui kwsaro khiklaiui tini yang buya khai toni jakha chiri o dofa tini birman jöngjal tei komornani lamao chini kokno bokok theibai sinai abono porjonto chwng chini odhikar manliya agulio mui khwtwng phalnani porjonto odhikar manliya obo hai jorao tinibo chwng paithakni choba hinui choba khailainani kwbang kuk lukurokno somai tanglaikha phiaba choba paithak wngya kwthang tongsakno choba ma khaio kwthang tongui thangnani bagui tamkheba tini ang o manakma molo manakma jorao o kokno sanani muchungo जों asukthai mannani fro rangkhok ajinani sep naituk fro simino जों bubagrano rutuklaio bubagrani bwskango thangui जों chatiok laio gari reserve khai thanglaio जों tini je mandate manmani जों tini je asukthai manmani abo chungno o dofa manakma o kwlwgui tongmani no pohoro tubnani bagui si chungno lukurok chayaui nungyaui jani je chuksak sacrifice chungno asukthai asugru o asukthai asugui tongnani kwchang tongthok chathok khlainai sak saichungni hamari naina bagiya obo barjangkha dofani bagui o manakmani theke nokhari dofano lukuno pohor chatio kwsang ni bagui phiyogui kalangnani bagui barjaman manise aboni bagui abono tui kongsuk thai kwrwi abono tui chwng wana thaise abono tui tongthok thai kwrwi abono tui chwng tini belai kheno जों poja hilik rujurjak hini wansok thaise aboni bagui no जों asukthai mana bagui जों tini chasarara wnglaikha thangnai 2023 ni swkang abo kotor wngkha tabuk chini jora hamyao manakma jorao o dofani bagui chini dofarok chasarara wngui masaya manungyangui tongmani jorao thwi rwnani bagui langma rwnani bagui
kusung o dofano muthang klangna bagui jotono salsa thwinai phiaba thwinani sikang nini bosong rokno sungsasa kaisa ha sungsasa kaisa dofa sungsasa kaisa phiyogjak hamari rei klangna bagui nini sakno yafarnani bagui khatongnani jorasi aboni bagui no ang tini asok thaino khatongya asok thai mana bagui wanaya belai khane birman jwngjalo klaijak ang sak baithang tei ani dofabu klaijak tei norok jara kisa misa masai manung tongnai rokbu tawan sokdi chini dofa phiyogjak efanang phiyogjak nei nang ba jagao klaijak tamkha ba sarap sani bagui kisi sanono lenglakma rwmani si dofani mani choba khaidi nei phiaba abono no jodi permanent nei wan sokhang klai o dofani logo logo nangbo ma kosok nai nangbo ma komor nai aboni bagui ang sak baithang tiar tongo hamari mana bagui ya hamari dofano rei klangna bagui nijini sak no yafarna bagui jora sokhai fro nijini thwino khiklaina bagui hao jora sokhai fro hongke jora rwnani bagui ang sob somai ni tihar tongo chanani nungnani jora o simi chang rutuk laikhe ingya tabuk thwirnani jora kolom twirnani jora dofani bagui bebak yafarirnani jora o bebak yafarirnani jora o ang sak baithang tihar tongo o dofani bagui bebak yafari klangna bagui aboni bagui faide jongno je haste tei haktor haphang thwngmani o thwngmani thwngjakmani thwngui tongmani abono jeng overcome khainani bagui jeng joto borok phari ephano jeng baksa borok phaidi jeng thwirwnani bagui tihar wnglainani bagui bwskang choba kotor ma khailainai ang swkang bo saimano jengno thokaijaknai bandaijaknai phundokjaknai hinui bubagarno bo barbar ma saka mo thokaijaknani lama si hinui aboni bagui thokaijakgui lab kwrui thokaijakgui lab kwrui bandaijakgui lab kwrui jawab rwnani nijini manthaino segui adai khaiui naharnani jorasi tabuk segui naharnani bagui manthaino chini अधिकारनो जों chini yafaunana bagui जों bolidan marnai nije sak baithang basawi aboni bagui tihar mangnai ang sak baithang tihar tongo ready tongo omo hai thwilainani omo hai dofani bang sacrifice khanani jorao hongke ang sob somai ni ready tongo tihar tongo omoni bagui nang nasingui tongo omoni bagui nang cover waijai tongo dofani bagui thwirna bagui sudu jeng chalai nunglai tongthoklai aram khe tongnani bagui aramayas khaina bagui aramayas khaina bagui jara tongnai rok tongthong jodi bwskango twi kotor nugui o twi kotorni twi no nugui jodi twi ma parangragi hangka je parangragi ro tongthong naharui phiaba jeng o twi ni nokbar o twi ni je dhara no kiriwi jeng lab kwrui twi je swpani speeding thang a twi mano jeng jeske mano par makhainai par khai jeng overcome makhainai bubagrano 100% logernan bagui nasingjak aboni bagui jara aram khainai khaithang jara chanani bagui nungnani bagui tongthonani bagui entertain khainani bagui jara montri mana bagui AC gari kai gurna bagui torjaknai rok torjagui tongthong phiaba dofani bagui o dofano muthang klangna thangka hingke joto borok khudiram bose wngui miya joto borok binoy badal dinesh wngui miya joto borok Bhagat Singh wngui miya joto borok Fidel Castro joto borok Che Guevara wngui miya joto borok Martin Luther King wngui miya khoroksa khoroknoi si ha dofano phiyognai achaio book khainai hingka hingke tei kubuni borok rok phiaba je book khainai rok book khaitong je tongthongnai rok tongthokthong
borno tongthorna bagui cheng bolidan marnai si o bolidan na bagui cheng dol mot nirbisheshe cheng tiprasangui chobama khelinai cheng or jaga jamatia deorma koloi riyang molsom nuatia hini wansongnani kogya murasing hini wansongna kogya rangkhol uchui hini wansongna kogya cheng unitedly ha kaisani buma kaisani bwsa cheng tiprasa hini nai sini bwkhao bokom tongo badanai jotodin porjonto jesek sal romui cheng sini bisingo समाज कम्युनिटी no tui khaklainai bis tongoi bijingui tongnai je समाज कम्युनिटी khaklaimani tongmung chamung Europe country o 1200 bochor sigang practice khaijakmani 1200 bochor sigang namna borok sikmai khipka je manino wanjini bosongo 400 bochor sigang practice khaijakmani 400 bochor sigang sikmai khipka amani no tabuk jodi cheng practice khaikang ke cheng borni se 400 bochor Europe ni se 1200 bochor ongklogo cheng cholaitong o 1200 bochor 400 bochor no overcome khainani bagui cheng thansangui modernization no follow khainai modern society o modern kaisa tofangui nai choba khainani serngnani wansokmung ma phainai aje kasam wansokmung aje aigini tabuk bu radio o tongui tongkhangke o smartphone 4G 5G 7G ni jugo radio tui guri tongkhangke sing tabuk chuglak radio ni 5G ma hai chini mentality manosiketa wansokmung ideology abo buseng ketal mangnai phiaba nukjak mani chini bisingo tak buseng 1200 bochor sekangni hai wansokmung sing wansok lai tongkha abno tini bijing lai tongkho jamatia deorma koloi riyang molsom hini nai oborok belai low category low wansok mungsi abo belai thenek te lasima singsa sibuni nojorong ke sinai nunglai rino ke alasima singsa tongmung sia nugya tongmung amno sareoi as a tiprasa thainani bagi chingchoba khainani bagi tiar ma tongnai si karon MLM disingma bai itihas seijaglak koto borok koto leader chai thangka Indian history was the Sijakaba. Bhagat Singh, Khudram Bose, Savarkar, borok kono din MLA baya, Montri baya, MDC baya, fiaba history o bornoma pore hoisi. History o Sijagnani, Laibumo Sijagnani, Dofa kaisana fiok langnani samung laite sayaisi. A kutuk samung no jarak khaimanai, borok reward mannai, laibo ma kathangni tongnai rangsangna aikhor bai sijaknai tei sini dofa bo kusung fiok jagi thangnai ani bosabutui bongsa dirok abar bagina mo jora munago sing thirna ni bagi kaisa sujog manka bumung snamna ni bagi kaisa sujog manka o sujog joto jora maya sing kapal kaham o kapal kaham jora wo sing o manino sing ground no sing funugui marnai jara tiar tongnai rok sadi ang aigini simini nasingjak phiaba kisa jotto go siyangma bai kisa bathagui ma tongkha phiaba tabuk hingkang ke cheng nokharnani choba khainani jora sokpaika o choba boro thagui saimia phiaba sini choba no sing jese khaban buskang kaplai ma khlainai haisi abo jodi kaplai khaimali hanga ke chin dofa komor sogui thangsinai abor bagaino o tini horni jorao manakma jorao manak ni kogno bwkhani kogno ma Sakha
pohor salsa chini bwskango tubui faina bagwi hambai jotono khulumkha bwskango chini tiprasa dofano phiyokna bagwi thwirna bagwi janna bagwi jotono tiyarang baidi tiyarang lainai emnitebo chung haino thwijak haikebo thwiyo jeskebo thwijak bwskango thwilaisina hisi thwina bagwi jara tiyarang nai rok jara montri MLA MDC EMCM no simi torjakya rok jara kisa misa ranga jai chawi tongthok lutei putai tongnani musukya rok dofano soisoi phirma musukna rok joton tiyarang baina bagwi norno kobo khoro ang David Murasing ani bwkhaktwi chobani takhok bukhok rok thwinani jorao simi silogorna bagwi ano manai tongthona jora samai manglak hambai.